Dekoratif şömine. CBS. Köşesi gibi gelmiş. Şöyle koyalım. Ters koydun galiba. Ters açmışız. Şöyle. Aa, şurası kırık ama. Neresi? Aynen. Evet, burada patlama olmuş da. Zaten gömülürse de görünecek diye bir şey demiyoruz. Önde bir camlamamız sağlam. Bir de ışığını şey yapalım, yakalım bir. Kumandası. Işıktan da hiçbir şey görünmüyor. Kumandayı çekiyorum hadi. Hı? Kumandaya basıyoruz. Açıldı. A durdu. B sarı renk. C kapadı başlığı. D off'ta kapandı. Özellikleri bu şekilde. Kapatabilirsin.